To pini nangtum aphan pherangke amei kephan nangkok atheke lasonlo. Nelitum la Jal Jeevan Mission pu nelitum la Jal Mitra keklem abangphu atum keduk kesung alamsi nelitum pini apor nelitum aphan phan nangkoklo. Athema pini ilitum kephan nangkok atheke lason helo, nelitum kelongji anong nam aputhak sitame nelitum achiklo jonvang kelonglo laputhak kali. Lapen apar tame ilitum la 6500 vet pen ke ilitum hem isi kachelangji aphan tame ilitum kachiksak do. Lapen apar tame ilitum la high voltage akam si non ilitum klembomlo. Lapen ajok keklem atum tame penang an short circuit pen ason kithi kejang atum sitame dolo. Laso apotsi labangso aputhak sorkar pen sitame lapen itum dak itum along CM kehai sitame labangso aputhak nanglitum nanglangpon asonte mesenjima pusi nelitum Jal Mitra ahin pen pini apor pherangke amei kepha ke. Pherangke amei kangni pon along konana a-block pensi chetong pon iklo? Pini dak nelitum pherangke amei kangni along a-block kachetong lake nelitum neli block pen sitame penang an akorte atum vanglo. Lapen apar tame dak nelitum Bokajan block pen sitame pini apor abangke nangchetong unlo. Block hini pen. Bangso anong nam kelongle arni ding ik-olo ma? Anong nam kelongle abangke lapuson lo, anong nam kelongle abangke long kelonglo. Sitame achiklo anvang nangpithek asonte nelitum ta kasuliji aphan, hem arit kachelangji aphan sitame nelitum varsai chelongpo si nelitum aphan thanlo. Athema non akai abangke nelitum kecharli ahin putame, osomar school pacharli ahin tame, lapen apar ta kecho kejun ahin sitame non malom ke langdamlo tangte khorcha khoros abangke the ta sonlo jo. Lasi kepha nangkok atheke la tai thelo. Ante Jal Jeevan Mission lason office abang, head office konatsi do iklo? Head office abangke Guwahati. Dak Karbi Anglong ke ave-ik di. এই 6 তাৰিখটো, তাৰ আগতে আমাৰ মিটিং হৈ গ'ল গুৱাহাটীত 3 তাৰিখত, আৰু তাতে আমাৰ প্ৰস্তাৱ লোৱা হৈছে যে যি ছাব ডিভিজন যিমান আছে আৰু যিমান আমাৰ জল মিত্ৰ ব্লক ৱাইজত আছে, চবেই ছাব ডিভিজনত গৈ আমাৰ মেমৰেণ্ডাম এইটো হেৰি বনোৱা আছে, এইটো তাত জমা দিব লাগিব। এই মেমৰেণ্ডামত আমাৰ যি নেকি পাবলগীয়া হেৰি অধিকাৰ, এইবিলাক পোৱা নাই। আৰু আমাৰ যি জল মিত্ৰবিলাকে হাই ভল্টেজ, 11,000 হাই ভল্টেজত কাম কৰিবলগীয়া হৈছে, কিছুমানৰ মৃত্যুও হৈ গ'ল। আজি যোৱা 3দিন হৈছে, এটা গোলাঘাট ডিষ্ট্ৰিক্টতো হৈ গ'ল। এইবিলাক আমাৰ মানে কোনো লাইফ ছিকিউৰিটি নাই, খালি কাম কৰিব লাগে, কৰিব লাগে এনেকুৱা বুলি হেৰি কৰিছে। সেইকাৰণে আমাৰ মানে চব যি পাবলগীয়া আমি মেমৰেণ্ডামত দিয়া আছে, আমাৰ 7 তাৰিখ ভিতৰতে এইটো হেৰি কৰি দিব লাগিব, নহ'লে আমি মানে আমাৰ গোটেই জল মিত্ৰ যিমান আমাৰ স্কিম আছে, এইটো গোটেই হেৰি তালা মাৰা, এইটোহে ষ্টেপ লোৱা হৈছে আৰু। Nelitum all Assam along ya Jal Mitra akam keklem abangphu akorte atum je non kedamtang tarik 3 arni sitame Guwahati along nelitum haladak dharna dodomlo. Si halabangso dharna along nelitum memorandum kipi abangke lalo. Lasi haladak ke nelitum la Jal Mitra pu nelitum apaiko mate nelitum atangka kelong nangji achiklo jon vang sitame ha jeneba chiklo jon along 6500, labangso apaiko sitame nelitum kelong-et abangphu ta avepin la. Lapen long kelonglo sitame komhek lang. Lapen labangso atangka pen apotsi nelitum je nelitum labangso atangka pen kedorde. Mane nelitum neli piso aso do lapen abangphutin sitame osomar kacharli lahai akhoros sitame nelitum dorde labangso atangka ke. Bonsitame je nelitum labangso kemang ke lahelo, nelitum abangphutin sitame je Jal Mitra atum keklem lake nelitum aphan ke non pudamlote nelitum aphan ke temporary pusi nelitum aphan ke nangpulo. Lapen ako nelitum aphan ke ako pudam-etlo pulote, PHE department pensi nelitum aphan ke training ta nangpilo. Sitame training nangpi sitame halatum pen abang ke non abang ke, asap lo nangkaprek ason nangdokok titi. Lasi user committee pu, user committee atum pen sitame nelitum mane pacherap lok, mane pacherap thip longle non puta sitame labangso kepacherap kling longji aphan lapen nelitum aphan nang, labangso, nangkovar pon peme thekji aphan ke PHE department atum je chief engineer sir sitame alanglitum sitame labangso nelitum la, whole dak nelitum dak Karbi Anglong chot kali, nelitum all Assam along Jal Mitra pu nelitum keklem abang pu atum aphan anke la chief engineer, all Assam chief engineer sitame nelitum aphan labangso apai ko nelitum kelong nangji apor abang nelitum aphan nangpivek nangji, ako nelitum jongsi nangpi, nelitum aphan jongsi nangpipe pulote nelitum ke labangso akachesong abang ke nelitum ingtontedetji. Lapen labangso ephoi jongsi, Karbi atum asar amthe pulo ephoi jongsi me thortanglo labangso ame ke kepame ajut abang ke cheturok pu ason dak thaksi ilitum ta labangso nelitum akechesong abang ke neli longle tik abang ke nelitum chesong nangkokji. Lapen nelitum Jal Mitra atum abang ke nelitum, keklem phere me akam angse. Athema 12,000 voltage, current pensi nelitum lang pen pangsi bomlo. Sitame non kedamtang non het jong lang Golaghat along inut korte ta, labangso pensi accident pensi, damjuilo. Tangte halabangso, kedamjui abangphu, halabang apai ko kelong nangji. Lapen nelitum insurance abang ke nelitum kelongvek nangji. Lapen longle pulote nelitum, ke labangso kachesong abang ke nelitum ingtontedetji. Athema nelitum, insurance abang ke jeneba non neli ba amuk, korte sitame labangso pirthe pen damjui tahai. Sitame akam ke la Jal Mitra akam lo. Lapen hala, current akam si klemlo. Tangte halaso amonit thilo lote thilo nangvet pu ma ante. Dei. Te hala aphi, ilitum aphi, esomar do, episo so do, ante halabangso, kelangji aphan abang ke, komatlo kelangjipo. Dei. Lasi halabangso, kelangpiji aphan abang ke, nelitum aphan abang ke, la, compulsory la nelitum aphan abang ke nangpivek nangpo. Labangso apai ko nelitum kelong nangji. Lapen nelitum, ke-demand ke lahelo. Lasi nelitum laso ke-demand abang ke, je nelitum la, nelitum ke-demand abang ke, jate je nelitum la Jal Mitra pu atum an abang ke nelitum ke full salary nelitum long nangji. Lapen nelitum aphan labangso salary pen nelitum aphan nepebat nangji pusi parnisi, 3 tarik arni sitame nelitum haladak ke labangso alam nelitum, chesonglo. Lasi halabangso alam pen apotsi dak gutei, ke labangso a-memorandum alongsi tok-etlo. Lasi nelitum kadokave nelitum kaningje lapen nelitum dak kopisi nelitum kaningje plengplelang sitame dak do-etlo. Lasi labangso memorandum along abang ke lake nelitum already ladak toklaplo pusi la kadokave sitame, media korte atum sitame ladak pensi paklar pu pusi neli la-an pensi tum kau.